الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Tak henti-hentinya kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan Islam. Karunia yang teramat besar yang Allah karuniakan kepada hamba-hambanya. Semoga kita menjadi hamba yang selalu termasuk mendapatkan hidayahnya serta berada dalam keadaan iman dan Islam hingga akhir hayat kita. Puji-pujian hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Sungguh tidaklah pantas bagi manusia untuk mengharapkan pujian. Tidak pantas bagi manusia untuk merasa telah berjasa. Karena sungguh sejatinya segala puja-puji hanya milik Allah semata. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Dari mimbar khutbah ini tidak henti-hentinya khatib mengajak kepada diri khatib sendiri secara khusus dan kepada para jamaah secara umumnya untuk terus meningkatkan kadar ketakwaan kita, meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Peningkatan iman yang terus dilakukan dengan peningkatan amal saleh. Karena derajat kemuliaan seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa taala diukur dengan kadar ketakwaannya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling bertakwa. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kematian merupakan suatu hal yang pasti terjadi kepada siapapun. Ini menjadi suatu hal yang ditakutkan kebanyakan umat manusia. Bagi umat muslim, kematian tak hanya soal akhir daripada sebuah kehidupan, tetapi juga berakhirnya kesempatan untuk mencari bekal pahala untuk menuju kampung abadi, yakni kampung akhirat. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kematian adalah suatu hal yang akan pasti kita hadapi. Sesuatu yang menjadi gerbang dari kehidupan dunia menuju kehidupan akhirat. Hadirin salat Jumat rahimakumullah. Maka apa saja kewajiban kita dalam kehidupan ini sebagai sebuah persiapan diri kita sebelum menghadapi kematian? Tentunya ada banyak hal.
Namun setidaknya dalam kesempatan kali ini ada 3 hal yang akan khotib sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Yang pertama ialah beramal sebaik mungkin, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surah Al-Mulk ayat 1 dan 2. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Maha suci Allah yang menguasai segala kerajaan dan Dia maha kuasa atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu yang paling baik amalnya, dan Dia maha perkasa, maha pengampun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Seperti apakah amalan yang terbaik itu? Salah satu indikatornya adalah pekerjaan itu dilakukan dengan istiqamah. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Fa inna khairal 'amali adwamuhu wa in qalla." Sesungguhnya sebaik-baik pekerjaan adalah yang rutin atau berkelanjutan dilakukan meskipun itu amalan yang sedikit. Beramal sebaik mungkin juga berarti bahwa pekerjaan itu kita lakukan dengan seikhlas mungkin, semaksimal mungkin dan dengan sesempurna mungkin. Baik dalam interaksi kita kepada Allah maupun kepada sesama manusia. Dalam tiap amal kita patrikan dalam diri kita bahwa mungkin itu akan menjadi amalan kita yang terakhir. Hadirin rahimakumullah. Yang kedua ialah menyiapkan amal yang terus-menerus mengalir pahalanya atau disebut dengan amal jariyah. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalathatin sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salih yad'u lahu. Rawahu Muslim. Yang artinya bahwa diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika manusia mati maka terputuslah semua amalnya kecuali 3 perkara. Yang pertama, sedekah jariyah. Kedua, ilmu yang bermanfaat. Dan yang terakhir adalah anak saleh yang selalu mendoakan orang tuanya. Hadis riwayat Muslim. Amalan yang ketiga, berdoa agar diberikan husnul khatimah. Apakah itu husnul khatimah? Di antara tanda utama husnul khatimah ialah apabila ia mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayatnya. Dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa yang akhir perkataannya adalah la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Indikator lain dari seseorang yang husnul khatimah apabila ia mengerjakan pekerjaan baik di akhir hayatnya. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza arada Allah bi'abdin khairan ista'malahu." Faqila kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah? Qal yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautih. Apabila Allah menghendaki kebaikan kepada seseorang, maka dia akan membuatnya beramal. Maka para sahabat radhiyallahu anhum bertanya,
bagaimana Allah membuat hamba itu beramal ya Rasulullah? Beliau menjawab, Allah akan memberikannya taufik kepadanya untuk melaksanakan amal saleh sebelum dia meninggal dunia. Hadis riwayat Ahmad dan At-Tirmidzi. Selain berusaha dengan segenap amal saleh untuk mencapai husnul khatimah, kita juga harus selalu berdoa agar Allah mewafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah. Akhirnya semoga kita menjadi hamba yang berhasil dalam mempersiapkan kehidupan kita, yang mampu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menjadikan kita sebagai orang-orang yang wafat dalam keadaan husnul khatimah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum biman fihi min al-ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهل به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه، فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا كاشف البريات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والميحان وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.